Augustine Hanse, Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman ahin pen Christmas lapen Karbi ningkan kimi akardom pipajirpon. Pini Matijong niphai 24 arni Augustine Hanse, Minority Board Chairman ahin pen Christmas akardom pipajirpon lapen Karbi ningkan kimi akardom sitame pipajirpon. Kedamtang aningkan pen ilitum aphan ekapajok ason thotsi non kevangji alang asengkan kimi sitame kejok kelong rapetji aphan khei lapen dhorom alam chipupepin pen Arnam angno hirjume kadokave Karbi arat kedon aphan ta alangli ahin pen hangpilo. Kedamtang asengkan pen non kevangji asengkan kimi la-an sose keme kejokji aphan kadokave Karbi Anglong kedo kethe keding, kebi kethi, phusar phisar, bongmarli nimarli kedon aphan Arnam angno hirjume hangpilo pusi nangpachinidun. Hamren pen Bidyaram Engleng, Karbi Daily News. Kadokave atum aphan kardom, neli men Augustine Hanse, neli Minority Welfare Development Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council. Neli aphrangsi Karbi Daily News lapen News Fast lapen thu KAT News akorte ingjir atum aphan neli men kardom pilo. Lasi neli puthot, neli kadokave Karbi Anglong arat along kedo-an atum aphan sitame neli Merry Christmas lapen thu non kelongponji 2022 ningkan kimi akardom chipiponlo lapen puthot Karbi Rongker sitame neli nangtum aphan kardom chipiponlo, kardom. Neli ning ingsampiklo lapen neli ning cherongpiklo Karbi Anglong arat along kedo, non kedobom, itum kachariponbom, itum Karbi Anglong Autonomous Council along Bharatiya Janata Party kacharipon Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member, lapen Karbi Anglong along kedo MP Horen Sing Bey, lapen MLAs bangphli do, lapen kadokave neli party alam pudamde, dhormo alam pupe, jati alam pudamde pin pen kadokave aphan sitame neli ahin pen neli kardom chipiponlo, kardom. Lason sose ilitum tame Karbi Anglong arat along sitame ilitum rengdok rengni pen kachoklem chodam longji mate ilitum kadokave Karbi Anglong arat along sitame kachingthur avarsai un-an pen itum keklem kedam ponji aphan lapen Karbi Anglong arat along ilitum munsam ansose kedopon thekji aphan neli ahin pen sitame la non awa humoi ahut non a-Christmas ahut neli ahin pen ta ahirjume haojume hangpiponpo. Lapen ansose ilitum ta ning arong ning kangsam ilitum along labangso ningkan non kedamtang ningkan itum aphan kanghon kangin son dam thak, non kelongponji aningkan sitame ilitum rengdok rengni pen keklem kedam ponji aphan neli Arnam angno neli hir haojume chehangponsi neli lamthe ta paningtonpon.